arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Ada ve Mert bana bir tane yemek hazırlayacaklar. Sonra ben de onu yiyeceğim arkadaşlar. Güzel mi? Güzel değil mi? Ona bakacağım arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım. İlk önce yemek mi yapacağız? Oo, yemek varsa ben de varım. Ne yemeği istersin İremciğim? Köfteli mısır. Köfteli mısır. Tam buradalar. Ben köfteleri hazırlıyorum. Sen köfteleri hazırla, ben de tabakları falan çıkartayım. Bakalım nasıl yapacaksın? 2 büyük boy tabak. Şurada arkadaşlar Saat. düzenledik. Şöyle mangal, ketçap, mayonez. Olmuş da. Şunu şöyle kenara çekelim. Bunu kim Bana şey bak. yapacak? Bunu kim kaynatacak? Ne istersiniz? Çay isterim. Limonata da var burada, limonata. Yok, ben çay isterim de bunu kim şey yapacak, kaynatacak? Ben. Tamam, al o zaman. Tamam. Evet. Bu arada Hemen tabakları. Şöyle ketçap, mayonez. Evet, ben bu arada bir çayı bir İçinde çay var. Hemen dedik. Hazırlayalım. Çayımız kaynıyor. Yanına da çorba koyalım. Dur, şunu şöyle şu tarafa. Tabağınızı ne renk istersiniz? Koyu yeşil mi, pembe mi yoksa yeşil mi? Tabak da seçiyoruz. Yani pembe. Mavi de olabilir. Bakayım. Şöyle göstereyim. Evet. Mavi mi olsun? Dur, ve hepsini bir gösteriyorum arkadaşlar. Ben bir tanesini seçeceğim. Yorumlara yazın bence şunu seçmeliydin diye. Bir de şöyle pembe var. Ama ben mavi seçiyorum arkadaşlar. Şunu seçiyorum. Tamam. Yorumlara yazın bence şunu seçmeliydin diye arkadaşlar. Bardaklar Mısır pişiyor. nerede? Şu taraftan. Bardağınız ne renk olsun? Mor, pembe. Mor. Renk Büyük boy mu, seçiyoruz. küçük boy mu? Şurada köfte, mısır. Ketçap, mayonez de koyacaksın değil mi? Evet arkadaşlar. Tamam. Köftemiz pişiyor. Şöyle çayı önüme alayım. Tepside mi koyacaksınız? Yok, daha çayı demlemedik. Ha, tamam o zaman. Önüme alayım. Çay demlenmiş midir? Havalandırmasını aç. Bir bakayım. Biraz Çay. balık yapacağım. Dur. Çay Evet demlenmiş arkadaşlar, ben de midir? burada balık yapıyorum. Çay demlenmiş midir acaba? Çay demlendi. Evet. Çayımız demlendi. Spatula Ver nerede? koyayım çayı. Mert Bey, spatula nerede? Hı? Spatula buradaymış. Tepside mi koyacaksınız? Sigara böreği de ister misiniz? Hı hı. Tamam. Hemen buzluktan alıp geliyorum. Çayınız. Evet arkadaşlar. Çayımız şöyle önüme alayım. Tepside ve tepsiye koyarlar Evet, zaten. sigara böreklerimiz de geldi. Bunları da hemen fırına atalım. Fırın orada mı diyor? Hı, orası çocuğum. Çok hızlı olmamız lazım. Misafirimiz bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, şu an bir taraftan köfte yapılıyor, bir taraftan da yemek yapılıyor. Aa, mısırı unuttum. Başladım. Evet arkadaşlar. Evet, mısır da bu arada kaynıyor. Tepsiye koyacaksınız değil mi? Evet. Dur, şu çayı düzeltelim. Evet, bu burada Mısır biraz yanında kaynıyor. fırında beklesin. Şurada şu da dursun. Tuzumuzu da kapayalım. Tuzumuz da burada. Tuzumuz da burada. Kaç Evet. Arkadaşlar, tuzumuz da burada. Şekerimiz de burada. Şeker versene. Şekeri alalım hemen. Çayınıza dökersiniz.
Mısırımızı da boyadım. Bu arada mısır da pişti. Köfte pişti mi? Köfte pişiyor. Mısır piştiyse bunu şuraya alalım. Ve yine böreklerimizi koyalım. Fırınımızı da Şöyle açalım. arkadaşlar sigara böreklerimiz pişiyor. Bir yandan köfte, diğer yandan galiba tabaklar hazırlanıyor. Çayınız kaç litre olsun? 1 litre. Tamam. Litresini ölçmek için ölçü bardağını alıyorum. Ölçü bardağını alıyorum. Tatlım. Ölçü bardağımız burada. Çayı vereyim mi? Yok, çaya gerek yok. İyi tamam. Hemen içine su koyuyoruz. İçine hemen su koyuyoruz. Başlattım. Hemen su dolduralım. Şey nerede? Kaç litre? Şey yok. 1, 2, 3. Tamam. Tam 3 kg yani 1 litre. Ver koyayım Bunu bari. tekrar yerine koyalım. Ve buzluğa atalım. Tamam. Kapak içinde kaldı. Çatal vereceğiniz mi? Dur çatal alayım. Çatal mı? Çatal mı? Dur şu çatal. Çatal alayım bir de kaşık alayım dur. Olalım. Kaşık alacağım dur. Gerçek Tamam sigara kaşığımı da böreği. aldım. Tamam. Evet, yemeği de götürelim. İrem, yemeğin hazır. O arkadaşlar tepsiyi şöyle göstereyim. Şimdi hadi yemeğe başlayalım. Evet arkadaşlar yemeğe başlıyorum. İlk önce şöyle mısırdan başlayayım. Evet mısırın tadı güzelmiş. Köfteden de alayım. Şu ne yemeği? Balık. İyi tamam. İçinde ıstakoz var. Dikkatli ol. Dur ketçap mayonez dökelim. Evet arkadaşlar mısır bitirdim. Şimdi köfteye geçiyorum. Güzelmiş arkadaşlar. Evet güzel. Evet şimdi de sigara böreğini yiyorum. Evet arkadaşlar sigara böreğini yedim yine yiyorum. Evet arkadaşlar yine ısırdım. Şimdi yine ısırıyorum. Evet arkadaşlar sigara böreğini bitirdim. Tabağını şöyle kenara çekeyim. Şöyle ketçap mayonezlerle de işimiz bitti. Şöyle şuna koyalım. Şimdi tek bu kaldı. Çayını da iç. Çayımızı da içelim şöyle. Evet arkadaşlar çayımız bitti. Şimdi bu balık yemeğimiz kaldı. Evet. Evet arkadaşlar balık yemeğimiz de bitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.